Tswv Choj tus yom. Hnub no coj nej los mus saib Tswv Choj Lauj nyob hauv lub zos Hav Tshauv no tus nyuj dub na, tus nyuj yuav los tshiab na, yuav sab xeev ntawd los na, Mus Khu ntawd los na, yog ib tug nyuj nrau zoo thiab nyuj zoo tas zog. Thiaj tau yuav los nyob rau ntawm Noom Hej ntawm Hav Tshauv, lub zos Hav Tshauv no na. Kub mas zoo ib sim neej na no. Tus nyuj dub no yog ib tug nyuj cev zoo tshaj plaws, tes taw los zoo yim puav leej zoo tag nrho. Yog ib tug nyuj nyiam nrau tshaj plaws na. Tau yuav li yog 20 tawm lab los rau ntawm no na. Yuav los, yuav tau ntev no. Nyuam qhuav yuav los txog rau xya hnub no na, hnub no tuaj koom lawv plig hauv lub zos Hav Tshauv no thiaj tau pom tau thaij rau sawv daws tau saib no na, yog ib tug nyuj zoo tshaj plaws. No muaj ib rooj noj na, peb tseem tab tom yuav npaj noj, neeg tseem zaum txhij vog no na. Thiaj tau thaij tus nyuj no rau nej sawv daws saib na, tus tswv hu ua Tswv Choj Lauj na, qhuav yuav los tau rau xya hnub no yog ib tug nyuj zoo tshaj plaws na. Plaub caj dab ntxhov tshaj plaws na, kub los zoo, puas kub loj kawg kiag na, kub pluav tsawv na. Lub yim hauv pliaj nyob kiag saum khib kub na. Plaub ntxhov dhau lub yim xwb qwb twb tsis pom li na. Yim nrab qaum nyob kiag qhov no na. Ko tw los ntxhov, ko tw kuj yog ko tw yuag yuag thiab na tus no na. Zoo nkauj tshaj plaws na. Tus nyiam los ho tuaj saib tau na. Yog ib tug nyuj qhuav yuav los tshiab thiab nyuj nrau zoo na.